Sawl brenin neu ŵr doeth anfonwyd gan Herod ac a ddilynodd y seren i weld Iesu. 3, 4, 5, neu dydyn ni ddim yn gwybod yn iawn. Yr ateb yw, dydyn ni ddim yn gwybod yn iawn. Mae'r Beibl yn nodi bod Iesu wedi derbyn 2 rhodd, aur a thys a myr. Ond nid yw'n dweud sawl brenin. Yn hanes y Nadolig cyntaf, beth drefnodd Caesar Augustus? Cyfri'r defaid, eisteddfod, cyfri'r bobl, neu sioe amaethyddol? Yr ateb yw cyfri'r bobl. Pa broffwydodd genedigaeth Iesu Grist? Hosea, Obadea, Eseia neu Amos? Yr ateb yw Eseia. O ba wlad ydaw tinsel yn wreiddiol? Yr Almaen, Ffrainc, America neu Sbaen? Yr ateb yw yr Almaen. Yn ôl traddodiad, pryd ddylid mynd ati i gymysgu'r pwdin Nadolig? 2 sul cyn y Nadolig, 3 sul cyn y Nadolig, 4 sul cyn y Nadolig, neu 5 sul cyn y Nadolig? Yr ateb yw 5 sul cyn y Nadolig. Nadolig llawer